العالمين والصلاة والسلام على سيد وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد. Dersa me îro fasla tamam dibe yani inşallah Xweda hez bike xede. Yedbê qal el fadilü şarihu. Fadilê şare gotiye Fadilê şare el bawî Fexruddin Raziye kiye nizanim. Na na Fadilê şare ew حمل هذا التضاد على الحقيقي. Tusiye tusi tusi. توصي اوك ام دخوينن كيكين. Tamam ew Fadilê şarih tusi yani asıl şarih İbn Sina Tusiye. Ev ya ek em dixwînin Tusiye yekî dijiye ye ew ya berî vî Tusiye ye. Belki belki ustam. Yani halde Fexruddin Razi be şimdi Fexruddin Razi berî Tusiye. Evet, tamam. Peki. قال الفاضل الشارح لو حمل هذا التضاد على الحقيقي. التضاد كنت به هم فعل به هم انفعال به هم او به هم عن به وهم جي حشك به هم رطوبت به هم يبوست به. ماله. تير به روم به. لو حمل هذا التضاد على الحقيقي الذي أو تضاد حقيقي يكون بين شيئين في غاية الاختلاف خلافي وأضية دنا بين دو تشتا كود son derece جهدورا ضدا مخالفة هفدونا أجر أو تضاد سوي تضاد بحمل كرني لما كان للمزاج الثاني الواقع بين استقصات ممتزجة قد انكسرت كيفيتها بحسب المزاج الأول. يعني أفتضاد أتضاد كنت تجرب هفدورة إلشكي وانتنا تشينابة تمامي جهات طرفي وكي مثلا رش وسبي ها وكي صورو ومن رنجك دنيك رنجك مخالف ديال أمسا حمل بكن لما كان هذا الحد أف تعريف مصنفه متناولا للمزاج الثاني. تكي مزاج أول هي مزاج ثاني هي مزاج أول عناصر مزاج ثاني وتشتكي جوان تشدبه إنسان تشدبه حيوان تشدبه نم تناول الواقع بين اقتصاد بين انك اصليك وممتزية قالش مش بنا قد انكسرت كيفيتها كيفيتها من كسبية بحسب المزاج الأحسن مزاج بهذا يعني تشتكي على خضر أول بهذا النمط. يعني دمر بیا اگر چیم یا آخ یا حلان دیه او یا نکا کریه وی زیری وی آخی تو علاقه داره وان شب دنیا بیا بتشتکی دنیکا. فإذا ينبغي أن يحمل على التخالف فقط. التخالف حقيقينا هذا جاء أبي دديا كوش أول شيء دبا يعني مخالف ويا عيني وينين جرى دقشك yani av dibe ceme tamam av ama tam olarak döve gavi bir ede vakum tişkivsan kariva. Ceme dibe av ev aviyetavi tebi ede pelekim tera darbas bim tinkari tera darbas. Zaman ki Çemê Diyarbakir zistan pir şiddetli dağıtın, Çemê Diyarbakir tev dibû bûş, Fırat dibû bûş, xelk karwan di ser çem dar ser bûzê de derbasî alî wî alî dibû. Te eger ku muxalefeta heqîqî bin, gere mana dıddê bin. Halbuki ev muxalefetekî ku tam dıddiyet nîne ama aynı evvel jî nîne. Aha. فإذا ينبغي أن يحمل على التخالف فقط sadece muhalifê hevdûne ew qas ne heqîqî حتى يتناولهما مع şamlê ser tedada heqîqî û tedada muhalifê hevdûne şamlê ser hediye jî were. Men. Îca di metnê de di metnê îbarekî wiha ye. Dibe ki بل استحالة في كيفيتها المتضادة المنبعثة عن قواها بل استحالت متفاعلة فيها. بله. ئەوان بەسیتا بەسایتا di keyfiyetê xwe ku ziddê hevdûne û ew keyfiyetî ku ew minbeîsetî an quwaha û ji quwa wî hatiye behskirinê a istihalet besayit mütefaileten fiya di keyfiyetê de di hev de etkî dikin. Di hev de etkî dikin. A vî qewlî gotiye ey متفاعلة فيها أي الاستحالة تكون في حال تفاعل الصور في الكيفيات. كتب استحالة عبارية بل استحالة البسائط في كيفيتها المتضادة أو كيفيتها المنبعثة عن قواها استحالة البسائط أمان عناصرها متفاعلة فيها أمان بسائط دوان كيفيتها دا etki dikin. Yani mesela em bêjin İca vê me, suwerê me, عناصرê me av e û di keyfiyeta xwe da etkî dike ku eger me, sare, cemidiye vesaire. متفاعلة فيها أي الاستحالة تكون في حال تفاعل الصور في الكيفيات. Tamam. تفاعل الصورة بكيفيات دا يعني كد كيفيات دا كل أوان دقينا هفدو دهفدا شدبن دهفدا تفاعل بهفدورا أو دكن مجادلة دكن كي كي خست. Mane. أبا دجنبدي تببوز قال ببا إضاف. Mane. ببا هواء أبا دركب هواء ببا ديسا ببا جمد يا بوز أو. مثلا وقوله قلتنا مصنف دي تعين الوردة أو قلت حتى تكتفي كيفية متوسطة توسطا ما في حد ما متشابه في أجزائها وهالمزاج استحالت متفاعلة فيها كيفيتها حتى تكتسي كيفية متوسطة أوانا كل لقى يهبدبن ممتزج دبن يهبدون من فعل دبن بكيفيتك أورتا توسطا ما في حد ما متشابه في أجزائها أجزاء خدا بنزل يهبدون وهي المزاج. يعني مثلا ديحة بازحة بوياخ رنگ آيلي آيلي لفدوخن البته که اوانا تبی اوی رش بی مزرلق سی برا زر بی برا سپی بی برا فلان بینا اوی دنا وانا تفک دا رنگ کی شکل کی درکه بله. نمیشه شکل کی درکه yani توسط ما yani tam ببین رش سپی %50 رش %50 رش درنایه ortada çok mümine, ortadaki de mümine. Yani mesela o mesela إذا كان الحار mesela 10 أجزاء. Tamam. Germ em bêjin 10. Tabii 10 yani. والبارد 5 أجزاء. Tamam. Cemzici 5. هبت كانت الكيفية المتوسطة أقرب إلى الحرارة منها إلى البرودة على نسبة الثلث والثلثين. ذاتي بينجو دات كتشخص ديكا بازده ديكا ثلث يا بازده Üçte biri ve pence, üçte ikisi ve de. Bale. De hara pencevi cemdiye. Evet, de sülüs gelme, o sülüs gidip cemdiye. Sülüseyn. Hara sülüs cemdiye. Evet. فلا تكون الكيفية متوسطة على الإطلاق دائما. Belê. Daima keyfiyet ortalama nîne. Erê. Yani çünkü ew nîvî ew nîvî nîne. Yek jê uşte iki, yek jê uşte bir e. Belê. Di vir de yani. Belê. Bel tevassutan ma. Erê. Yani ortalama kişi ortalama. Erê. Tam tevassut nîne. Hmm. Tam tevassutan ma. Hı hı. Kulu fi haddi ma evet abi. Hatta tektesiye keyfiyete mutavassıte tevassutan ma fi haddi ma. Eh. Tevassutan ma fi haddi ma. Hmm. Müteşabiheten fi eczaiha kutbi fi haddi ma fi haddi ma müteşabihin fi eczaiha ve hiye mizac. Ha. Belê. Haddi ma müteşabiheten fi eczaiha ne ya? Müteşabihin fi eczaiha. متوسطا ما في حد ما ومتشابه في أجزائها وهي المزاج. Da atera müteşabihin eya müteşabihetine. متشابها. Ha? متشابها. متشابه في أجزائها يا في بعض النسخ متشابهة في أجزائها هي. آمتتنا. Ha? آمتتنا. Neyse bir şey olmaz. Heyetüne sorun. Ve kavlu fi haddi ma müteşabihetin fi eczaiha ey fi haddin minel hududilleti la tetenaha beynet tarafeyni. Belê. Yani müteşabih fi eczaiha yani fi haddin minel hududilleti civan hududi la tetenaha ev hudud naqadın beynel atrafi. ذلك الحد يكون متشابها في أجزاء الاستقصاط Belê. أو حد متشابهة لأجزاء أصلية ده أو يا أو لا يا أو الكيفية التي يأخذ وذلك الحد يكون متشابها في الكيفية التي في ذلك الحد دو حديدات تكون أجزاء متشابهة. Belê. وقتك فتكون الكيفية دا أجزاء متشابهة فتكون حرارة الجزء الناري كحرارة الجزء المائي. آه. حرارة الجزء الناري وكحرارة الجزء المائي يعني كتنا benzerliği awan bi hevdu ew jî agire germe ê dinêka jî cemidiye digêne hevdu hevdu dikin ortalama. Ne dibe germ ne dibe cemid. Hmm. Belê. وهذا بيان ما في الكتاب بيان تشيك الكتاب ده كتب بل استحالة في كيفيتها المتضادة من بعيشة عن قواها استحالت متفاعلة حتى تكتسي كيفية متوسطة توسطا ما في حد ما متشابه في أجزائها وهي المزاج. Sonra kişi ku divê derê de xulasê ev bû ku me ana got. Belê. وقال الفاضل الشارح فاضل الشارح دبيت أمر المزاج مبني على إثبات الاستحالة. Belê. Mezci hevdû dibe, qarışmışî hevdû dibe, ev ya mebnî li ser ku ji halekî dişe bal halekî ve. Yani istihale hebe dönüşme kulübü. Evet. Hebe ev ya mezci. Yani qarışmışî hevdû ala isbat istihaleti. Ve şeyhu lem yusbita isbata istihale. Ve şeyhu لم يثبتها إثبات استحالة النكرية إلا في الحار والبارد. Belê. Yani germ dibe ey germ dibe germ diki dibe hava dibe av Evet. o di cemidi cemidi jî. Ew jî germikî dibe av, dihat dibi cemdînî, dibe rutûbet, paşê dibe cemet. İca ewî dibê kî lem we şeyxu lem yusbitha isbata istihalê ku av bibe cemed, cemed bibe av ya nekiriye ku istihale çi be di har û baridê de kiriye. Di rutûbet û yubîsetê de nekiriye mesela. إذا بهم أقول وجود المركبات المتشابهة الأجزاء التي ليست في ميعان الهواء وجمود الأرض. Hebûna murekkebatên muteşabihetül eczayê. Ewan murekkebatê ku leyset fî mi'anil mayî di qîwama sivikaya hewayê de. Mi'an ji mayî'tiyê tê. Hewa mayî e. Yani ne Mi'ana mayî'tiya ye. Di mi'ana hewayê û di cumûda erdê nine. Hebûn delîl ala wucûdil keyfiyetil mutewessiteti beynehum. Yani murekkebatê muteşabihetül ecza ew murekkebat di devera aqintiya hewayê û hişkiya erdê de nebe wucûda murekkebata delîl ala wucûdil keyfiyetil mutewessiteti beynehuma. Keyfiyetekî mutewessitê di navbeyna her diya de heye. Yani ê eşk û ê nerm yani ê mi'an ê helandî. وهي لا تحصل أي كيفية متوسطة بين ما حاصل نابه إلا بالاستحالة فيما إلا هردو tabiatê xwe neqil bibin herin bikevin ortalamakî di cihî de hê wê gavê tê gotin çi tê gotinê ku evan murekebat yanî ka îstihale bûn mes jî hevdû bûn. Wawna behs. Li vir de kî xeberdan kî em ê wî jî xeber din. Wewe behs ev e. En yuqale innekum hekemtum fîma merre we di pêşî de hukm kir kî enne suwere innema tef'elu fî sairil mewadî bil keyfiyatil fi'liye. Enne suwere inne tef'ema tef'elu fil mewadî di madda da fi'lê dike bi keyfiyatê fi'liye. Yani yek dibe etki, yek jî dibe etkilenen. Weha huna suwer tef'eliye. Di mewada da bi keyfiyata fi'liye. Yani ku tê de amel. Weha huna cealtum suwere faileten tamam. Suwer te got failin vel keyfiyatî min faileten. Suret failin û keyfiyat jî etkilenan in. Yani ew suret etkî dikin, keyfiyet jî ew jî mesela wücud ji cemdandinê bi bal heraret, ji heraretê bi bal cemdandinê ve ev keyfiyet jî min failê ji vî suretî ne. Feqed naqedtum kelamekum bi wecheynî. We bi du ya ji xeberdana xwe re münaqedê kiriye, neqdê kiriye. Bir, yek jî ev e, el-evvelu. Eheduma ennekum cealtum suwera hahuna faileten bizati la bitilkel keyfiyat. Yek jî ew e, we sureta bi xwe bi xwe kiriye fail, bi zatê wan suret bi xwe fail in fi'lê vî îşî dikin, ne bi keyfiyat. Yani ku ji wî halî derkevin bikeve haletekî din ku wî haletî da fi'lê bikin we bîya wê nekiriye. Ev ya we o hal bikî te got keyfiyata pêşiyê da te gotiye dike. Wesanî ennekum cealtum el keyfiyat el fi'liyete min fe'ilete. Dî keyfiyat jî ew jî tiştekî dikin. Yani ev keyfatê fi'liye hene. Keyfiyata kiriye min fe'il. Te wê ji fealiyetê derxistiye. Halbuki keyfiyat bi xwe jî hem fiil in hem minfial in. Yani hem qebûla fiilê dikin. Te di vir de jî sadece keyfiyete kiriye minfial tenê. Wesanî wel cewabu cewab ev e. Ennekum cealtum suwere huna faileten bizatiha la bi tilkel keyfiyat cewaba viya enna lem nec'al keyfiyati enfisaha min faileten. Nefsa keyfiyata menfail be me nefsa keyfiyata nekiriye menfail. Tamam. Belil menfailetu hiyel maddetu. Yani. Menfaile maddeye. Maddeye. Yani ilk menfail dibe ew keyfiyet nine, ew halet nine, ew madde, ew menfail dibe. Yani ew madde ji wî tiştikê xwe dibe tiştî dinêka. Tabii yani kabula kabula dönüşüm dike. Lakin infialuha infiala madde huve istihaletuha fil keyfiyet. İnfiala madde ew neqlawiye istihaletawiye yani neqlawiye keyfiyata da. Yani ku mesela em keyfiyeta germ û avê û buxarê em bibêjin. Û ya cemdandinê em bibêjin, bûjê û avê em bibêjin. Ev madde ku bibe hewa derkeve jorê gerek germkî têra lê tesîr bike. Û ku bibe bûj jî gerek cemdandinkî lê tesîr bike. Di her duya de jî madde eyne min feil dibe bi heraretê dibe av, dibe hewa û bi birûdetê jî dibe ceme. Belê. بل الفاعلة هي المادة لكن انفعالته انفعالها هي استحالتها في تلك الكيفيات وأيضا تشير لم نجعل الصور فاعلة في غير موادها بذاتها بتلك الكيفيات. لم نجعل الصور مسؤولة فاعلة في غير موادها. وفعل كربن ند مادة خده فاعلة في غير موادها بذاتها بتلك الكيفيات ما صورتا نکریه فاعله. ده غیر ماده خدا بذات خو ji غیر صورتا فاعل فاعلة ند مواد خدا فاعله بن ما تشكي نکریه بوان كيفيات. یا كلم نجعل الصور فاعلة في غير موادها بذاتها بتلك الكيفيات وبيان ذلك شيء أذى أن سورة النارية مثلا الناري هي المبدأ لحصول على حرارة في مادتها. başlangıç bu حصول حرارت madde خود صورت آگریه. این انفردت اگر صورت نایری tek be فعلت فعل ذلك بذاتها أو فعل دك وفعل خب بنفسه هو فعلتك يعني تذكر جرمتك. وإن فعلت المادة عنها مثلا أو دخان جي أتكي لمش تبقى دخان دات كذا درب. فحصلت الحرارة في المادة شديدة. حصل جرمائي دمادة كو آب أصلي Yani حرارت بو زيادة Yani yani germbûneka zêde veçet va. چی بو إجا بو هوا. وإن امتزج الماء بها وعرات أقرا أثرت هي أيضا أو تأثير بتوسط حرارتها تلك واسطة حرارتها خو. Fi maddetil ma'il barideti. Di wê ava cemidî de tê de tesîr dike bi sebebî suretil maiyetî. Sebeb suretê ku av e. Fekane tesiruha fiha tesîra madda ava barîde dê de nuqsanun Nuqsanun burudetuha. Yani germbûn bêtir. Cemdandina wî tê de kêmasiye kema dekena fil meylî sewaen. Çawa ku me zikir di meyla wekhevî de me zikir kir. He? Fil meylî amin. Ate çawa ye? Kema zekerna fil meylî meyl me ye le meyl. Erê kema zekena fil meylî sewaen. Sewaen tune. Hey hey. Hey hewî. Mele mele. Kema zekena fil meyla sewaen meyla ku ölçüya wan weka hevdû be me duê der da behsê kiriye jê yanî. Mele. Welew kanet tilkel maddetu xaliyeten anil burudeti Mele. Lefealet fiha hararete. Eger ev madda avê eger ji birûdetê harar xalî be ew ê ew jî lefealet fiha ew ê fi'lê bike di agir de harareten ew ê fi'la hararetê bike. Yani ew ê germbûn çêbibe. Cemdanin tune ew ê germbûn. Ve fealet eyda suretul ma'i fi maddetin nari misle zalike ve deng çênaka. Eger ew madde xaliyê ji birûdetê be, ew madda avê xaliyê ji birûdetê be, lefealet fiha harareten. Ew ê di madda avê de hararetê çêke, yanî narê de. Xaliyê ji birûdetê be. Ve fealet eyda suretul ma'i fi maddetin nari misle zalike. Ew jî tê de hem cemdandin hem heraret çêke. Heta isteqerretil keyfiyetul mutewessitetu fil maddeteyni müteşabiheten. Heta ku keyfiyeta orte di nabeyna av û agirê de keyfiyetekî orte benzerlixiya bi hevdu re ku sabit bibe. Tabî ev subûta wî jî ancak bi dereca ye ev ya bi me ewka me nîne yanî bi me çênabe kî. Ê ku ji vî îşî re mahir bin ew karin çêkin. Rast. والدليل على أن الصورة إنما تفعل في غير مادتها بتوسط الكيفية Delîla ku suret innema tef'elu fî xeyrî maddetiha. Suret ne di madda xwe de bi wasîta keyfiyetê di tiştekî din de fi'lê dike ew tişt maddena tişkî din li jê etkîlenmiş dibe ev. Ennel ma'el harre îza imtezece bil ma'il barid infe'alet Maddetul baridî minel hararetî kema tenfeilu maddetul hararetî minel birûdetî. Ava cemidî îza imtezece mal har îza imtezece bil mal barid ava gerim û ava barid têkeve nava hev. Înfealet maddetul harri maddetul baridî madda baridê jî Çi de minfeil dibe minel hararetî ji germê minfeil dibe. Kema tenfeilu maddetul harretî çawa ku ma madda germayî jî minfeil dibe minel birûretî ji birûretê. Yani ew germa wî parîkî bercemdanê îca dere. Ve in lem tekun hunake suretun musxînetun. Welew kî di wê derê de sûretekî ku pê bide germkirinê ku agir e mesela tune be jî tu ava germ û ava cemidî tu li hev doxî îlla ew ê hem cemidî hem germ ew ê ji hev du etkîlenmiş bibe ew ê ortalamakî derket. Fe-îzen ku durum ev be, zahara ennel failete hiyel kewnu bi tevassutil keyfiyetî. Fail surete bi wasîta keyfiyetê. Yanî ku Suret nabe fail belê. Ku ji wê halî derkeve bikeve halekî nika. Ve ennel munfeilete hiyel maddetul müstehiletu fil keyfiyeti lel keyfiyetu. Munfeile ew madda ku di keyfiyetê de müstehiletu neqil dibe di keyfiyetê de a ew madde ye munfeil ew etkilenmiş dibe. Lel keyfiyetu nefsa keyfiyetê etkilenmiş nabe madda di keyfiyetê de etkil. Yani ew tiştê ku wê keyfiyetê li xwe qebûl dike a ew madda wî ku av e diyelim bêjin ji germê diçe bal cemdandinê, ji cemdandinê dere bal germê ve, ji germê û cemdandinê diçe bal tewasutekî ve a ew madde ye ne nefsa wê keyfiyetê ye. Keyfiyet çi ye? Yanî ew germbûna wî ye, cemdandinbûna wî ye, ortalama wî ye. Ew keyfiyet minfeil nabe, ew madde minfeil. Bas ez ulan. Esabakumullahu xeyren kesîr. Mesih.